Weka sensemeli ya sameta mokwerero ya sebungeli ya bobasi gotokoma no muliketo ndemo Steven oyo gotomanyi bunenke mokura senseme yuana sekenyero kiabo kimweli ni gobatere no wichana konne maiga yo mugaka bwenke yuko nyara goitwa na gosiro ko mabuaye asekerike batebakana buna ni goba kubuna ekegenga kyobole mo senseme yuno na boni gobagani butwe mo gokorwa nakomanya nakyo muga Christopher Yora abete ka goitwa una tokomanyi wa senchira yoboime Aiga na sekenyero kiabo kimweri location ya Mokwerere sub county ya Sameta stora senkanya gosira Christopher Ayora Rikabu oyori tukulia Jumatatu kitariki 20 mutyenyoyo osaga ni gumugasaso mugondoye na goitwa n'abantu abana baye bagoteba bamanyekaine ngo akirwesi minga yaya no musani nga yaya musomi no koleki musomi no iture atuwa mnyoka ta maene tukanyanga asali ko le mamugondo mnyokirwe ase nyomba so yate kuchigwe konya no bamuiterete bakamuna chanacha bakamuna chomutu na amagora mono mogongo so nande kare tokurigere bya abakorata bambalie ebinambire bire court abuchindu wecha sambita saya bali ba mufamiete kero kende nabo bakamwa komoro na chano mutu lakini aitaka shukulikiro so ebina bya bire court nonyo no kunacha ngoja kwarenga mutinyo naligwaja kwaba baramuligiria matuko bagotiana nga tatera mbako muteo wikaba moite elinde bina bile koti binyali biko tubutirwale. Ndio niliweza kuambiwa kuwa papangu mmeweza kuuliwa. Wakati huo ndio ni travel kuja hapa nyumbani, enyewe nilipofika nikashuhudia kuwa papangu alikuwa ameatakiwa na ameumizwa vibaya na ameiaga dunia. Korengana na bana banyagusira nigo bakwenekia buna enka yabo yanyagutwaro muremba mone amate yabo aso mwaka bwekiri bwibere na 20 chinyomba chiabo asenke cyanyarete gosambwa no korwelio nigo babaire bakomenya chinse mo chiare asenge njo yobuwa babonene. We were forced to move out of this compound and we go and get shelter elsewhere. We have been suffering so much. We have been undergoing difficult situations. At some point, we are unable to raise rent. So barati anire ta ngo moita bari ngo morigi bari lakini onyonga mbali komonyora baka igorwane kari getekerale kuburugire bituma bamubwatete baka gagotamaga chete ko ibisese nyomba chete bagasoime baka kamuna chibigote engana ekobunerwa mono no mugondo yo ireira makweli ukobura kwa morembe no gusarigu kwa mali asebona bwato kobori oko guchiasebire ngo bye serikali ye county neri enene. My friend Kiture Kindiki, County Commissioner Kisii, County Commander Kisii, TCIO Kisii, to speed up the investigation towards this act where my father was butchered. Bono tuko sanga were wishes na bone serikali eso na naime so tatonya ariko nyora omolembe tunyago tubutata na bego mona munyago Jesu muchu nonyo butukibwengane ya kibogendrete nemereberio komwenia Christopher negetire kere noko basenke yagwendete gutinde kwa chinyomba nigo chia sambetu no bwamate mburaba buya asemya kemenge eye nero yaringe enka yabo kurende gwetiro kuoma na kwa beta se amateye nigo yerete bara kunyara kunganya korwa senke na kunyara kogenda isiko kurende nigo bono bairendire mega yo gusira gwatatu mwabo kurende seboniga nigo basabese kari kunyara gweso yagati na kwene kibuna bunenkeye banyorire obwene bwabo ko reporteria Ndizi TV korwa igase wodi ya Sameta Mokwerere gotoka se bungi abo basi erietariane.